Cummissioni Bilàntziu, aprobada finantziària. Bia lìbera de sa Cummissioni Bilàntziu, cun su votu a favori de sa majoria sceti, de sa finantziària duamillaesexi po sa suma de seti virgola cuatru milionis de eurus. S'intentu immoi est su de arrecuperai intre dexi diis, antis de scriri is relatas de majoria e aposta, is arresursas po unus cantu apretus cumpartzius de is duus grupus, cumentzendi cun su traballu, sa cultura e s'istrutzioni. Funt a disponimentu catodixi milionis de eurus, pagus po is pedidas lòmpias. Chi su tzentru-manca non nci dda fait a ndi bogai una scuadra, s'arriscu est de nci lompi in àula su cuindixi de su mese 'e martzu a pràpidu. De dònnia manera est cuntentu s'assessori a su bilàntziu Raffaeli Paci. Eus arresòlviu dus problemas fundamentalis, scabùlliu s'aumentu de is afoghìgiu po su duamillaesexi, gràtzias a is setanta milionis arrecuperaus e postu cuarantunu milionis po is polìticas sotzialis. Sa finantziària est totu inderetada a saniai sa sanidadi, spricat su rapresentanti de sa Giunta, e po cussu arregordaus chi seus ponendi trexentutrinta milionis in prus po acumpangiai su pranu de torrada. Unu milioni de eurus chi ndi bessit de dinai regionali siat europeu est destinau a investimentus e crescimentu. Pranu de torrada Asl seti Carbònia. Sa dirigidura de s'Asl seti de Carbònia at publicau in lìnia su pranu de torrada po sa sanidadi chi arricit is inditus de sa deliberada de sa Giunta de su mese Idas duamillaecuindixi e mellus acraradas in sa comunicada de s'Assessori a s'Igieni, Sanidadi e Assistèntzia Sotziali de su mese gennàrgiu duamillaesexi, innui acrarant is intentus e atùliu de su sistema de sa sienda e is efetus asuba 'e s'economia. Su documentu acrarat is intentus printzipalis bogaus de su pranu po is proas in bia de amelloru e formalizada po s'annu duamillaesexi e is fainas in atu o programadas po lompi a resparmiai in su gastu sanitàriu. Su cuncordu in programma est in bia de essi postu in atu e arresurtat acapiau cun su crescimentu de obras noas, arrestruturadas e innovada tennològica. Prus dinai po sa pisca in Sardìnnia. Sa Sardigna at a tenni prus dinai europeu po sa pisca, dexiotu milionis de eurus de ponni in giru su prus in pressi possìbili, imboddichendi a is operadoris de sa banda. Ddu narat s'assessora a s'agricoltura. S'acòrdiu, narat Elisabetta Falchi, est unu resurtu bonu otènniu gràtzias a su cuncordu cun is àteras regionis, partius de una postura de descuidu dèpia a sa debilesa stòrica de is arresursas assinnadas. Immoi seus in echilìbriu. Su patrimòniu europeu po sa pisca e su po sa polìtica marìtima e pisca de s'Unioni Europea po sa temporada duamilla e catòdixi duamilla e binti est sa sighidura de cuddu nomenau FEP. Intre is intentus su de promovi pisca e acuacoltura cumpetidoras e sustenìbilis, favoressi sa posta in atu de sa polìtica in cumona e promovi unu crescimentu de su logu bilantziau. Su tantu assinnau a s'Itàlia de sa Comunidadi Europea est de cincuxentuatrintaseti milionis e duxentusessantaduamilla eurus. Sa mitadi est amministrada de su Stadu, su chi abarrat, duxentusotantacuatru milionis de eurus, ddu cumpartzint intre is regionis. Su passàgiu a sighì, serrat s'assessora a s'agricoltura, est de gastai luegus custas arresursas aparicendi bandus a mesura de sienda chi tèngiant efetu berus in su logu. Po custu eus a cunvocai cantu antis is impresas e is arrapresentantis issoru po ndi cuncordai is critèrius. Una aina de importu po furriai prus simpli su gastu est su de cuncordai grupus nous de faina costeras, GAC. Seus prontus che a Regioni a acumpangiai is abisòngius de su logu. Comitau Mobilitada Sulcis. Su Comitau po sa Mobilitada Populari, peri su secretàriu generali de sa Cisl Sulcis Igresienti Fabiu Enne, at imbiau unu cumbidu de atòbiu a su presidenti de sa Giunta regionali Frantziscu Pigliaru paris a una relata acraradora. Su Cumitau pedit chi si cuncordit su prus acoitu possìbili una mesa tènnica e polìtica permanenti, chi permitat unu caminu in cuncordu cun s'intentu de ponni in atu unu protzessu nou de progetada econòmica po su Sulcis. Tocat a agatai unu modellu nou de crescimentu, de fundamentu po sighiri de pressi a sa formada de s'abetau pranu de crescimentu sustenìbili, chi siat inderetau a afortiai bandas spetzìficas e particularis de su territòriu, cumenti a sa banda agroalimentari, a sa pisca e a su turismu. Desafiu Enduro Challenge Carignano de Santadi. Domìnigu sesi de su mese 'e martzu ddoi at ai in Santadi su de dus desafius in bicicreta Enduro Challenge cuncordau de s'assòtziu Ispedalis Santadesus. Sa partèntzia e su controllu de is assentaus funt in su padenti de Pantaleu, innoi ddoi at ai sa ddoi at sa seu de s'assòtziu chi dd'aparìciat. No solu desafiu intre bicicretas, ca, intre is atrus intentus, sa scoberta de is prendas archeològicas e enogastronòmicas de su logu. Crasi, difatis, cun unu contributeddu, s'at a podi impreai unu mesu chi de Pantaleu at a condusi a su magasinu de su binu de Santadi po tastai cun sa ghia de is maistrus. S'ant a podi abisitai finas su museu archeològicu e su etnogràficu Sa Domo Antiga.